y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse ya wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menye tengalero kuna bale mangaye omwana bwenguko katebyo omwana bwembe bangaye no menye tengabaito oche tune baba ngaye tengakelito ke moiwe Genda roche nyari ndone genda roche nyari ndone genda roche obucha mache amachamba ya amakeronoku genda roche nyari ndone genda roche Mwichumulikirane bono tigankolgeni aseri tukolera una botambe keroga na tarego ikenseme moko nyara koligere na ukwana mange una botambe ga somuro buri ga Ching'Igekero cyumu Gusii ni gotogotarira bagaka monaba ngina ao wananga ka ubwato manyi igoro yeke Gusii ne kebintu byarenga korekana na kebintu bire aiga no tokuligere chimbwa ne chinsoni cyumu Gusii mwanya getinge anda kebintu binge bya unchorerie na kebintu byara korekana rero gani gona ikire asense moya magenche mwichumulikirane asizemo ya magenche cyo kwana mange na gusanga mange ndaro tubwati yagwetense miliye mtandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News Digital na bugense miliye YouTube mwanchu murigelia na bogote na buna Ndizi TV News yankoregene murigelia na mtusanga mana to kwana mange ekana to gusanga no muga kwa mantara kumanyenga mboneno go yeri tukulia rangi togo cyubona kitocho wake mbaka tigabona mwarigani umuga ko yo mubontu amutarira senka yaye gotoke me ya magenche andaka sefaida yo murigelia atatevina kyakorokwa lima kumanyenga to kwanira ase litukulia karibu sana mukaka pia mono twagokire goika senka yao pia mono Mr. Nyanja aiga asugwa igire yakuru ku machoge magenche chinyumba kiraiga ase ward yeyo kire kianda tsaranda samangana yichinyumba kira ase ward yeiga andake na kyokorokwa oyo ngore manyana kyokorokwa sefaide muri Ndizi inchen Christopher nyaundi umbaso oyo bwana aiga sokoro yane numbaso umbaso yo moinde moinde no yo gitoi abagaka abo bakorukwa batata barenge 15 kuchimaya 15 abatata aba iko babwata masikania manene basikito yo mwabo manene monene oboga yakorukumbongi oyibumbaso nero baraete akaturenda tuwese baka tukabyuka iko ntuna bagisiankyo tunabagisiankyo nintu tole nyumba enene ase nyumba ya magenche igobono asenchera ya bene faida yo muri Ndizi TV aige toreme ya bomachoge magenche bogisiankyo ekinyoro kina gikorwa ekinyoro ge itongo mwanchu muri wono ikaitongo no turasiri tukuria sanga mange tobere tukugoro ye chinyumba ime ya bomachoge umachoge ntobwate umachoge mage umachoge chache no machoge borabu na umachoge borabu rero igo turime ya umachoge borabu machoge borabu na umachoge chache magenche asumbaga kinyoro ge ku itongo iyo umachoge chache sibo umachoge borabu iyo umachoge borabu magenche chinyumba ile ngachirime ya umachoge borabu chinyumba bono kiri gikome kijabara mu machoge borabu ujirinye magenche bukimonge woji na bombaba bona aiga story na jiji ward jinyumba na jiko na jinyumba na jiward bona jiward ile jire mu machoge borabu aiga story borumbu machoge magenche ward ya magenche bona ime ya magenche nduba chinyumba chindo ime ya magenche nduba chinyumba kianda chinyumba chime bono kianda jire bamenye to ile nyumba ya simura abana mbugisiankyo bana mwanchu muri ngo turi gichinyumba chigotoka ime ya magenche nchire chije ime ya umachoge borabu mwanchu muri gereria na rutogo chukugamba na gukwana sobwagare ase litukulia rero tumanya ngona ki chinyumba chisete chinyumba chinjire chichi kirase ensemo ya umachoge magenche aiga se muri mbugisiankyo ebwati kuna bongera na bonyatacha na mwakungu ekine chinyumba kijambo machoge magenche ibwati kuna bomoseli ibwati kuna bonentia na butire na nyagenke Chombe shira tabano ngeresere ya mase yemo gajere na kiyo manyobwa bano kibwarenge na kinyombe yachete oiso no mu muromo nene no mu muromo ke na kinyombe yichete kinyombe je kaba mete chaje to chakire ya mase yemo mase yemo mugisiankyo igo ba mete no bwanje ni kinyombe cyose nero manyati abantu ababange paka musyango gajarwete mugisiankyo garwete ko ruchache
ekaro baru kurumanga baja baika iga bakuruka nga chachi baturo ekaro batiga bagitutu bacha gocha baika chachi bumachoge ali salia no bamenyete bakamanya ko menyane nyumba ikibuya barabagirango babasi lakini bakarambuya banya gutira bujasi buri mubunga bato bwake sababu ali bongo bwabogere sababu bitunu mbiri bingi ujimatali bakabugati bitunu bina maje bakaikaga Magenche nyumba ikianda iko kiacha mu gocha bamenye tamo muromo no babwate no mu Gusii yankyo nero bwate nyumba icho bakaika Magenche ebona omumuroyo umusiyango kwamoroga Gusii yankyo ebona naki lieteri sito Gusii yankyo lieteri Gusii yankyo gari gwitayarisa mapema yani ereka baka gocha kuboka mambia orosi dio bosibu aye boli tiare abana baye bakuri nagera gutumbu Gusii yankyo oyo gosia mambia nyore ndagere ere kuboko Gusii yankyo chuni mapema Gusii yankyo no liwere deri ebana wala ngo muromo nene umuromo nene machoge muromo no machoge no nyu mwabo ringo igamo yu mwabo gatigita kagenda kagikora ari ubuke uya gatigara urinde tumuchi pono yu mwabo urengo mano iguru kukiru igajita garasira garagenda kuria muke akaja kunyuma kurunyuma igaru yaje komadenga ya njuka pono buyona agarugo manegara na ruri kurinda abantu ebona kiru kajaje kiru wale kuri ubuke rusane mumathiri kare mangana taringe nyumba kwale kwagacha mwe komenya mago pono digari gasa bakaka bale komenya eroge ndo jikuri ubuke usiriro ta kumenya korosi nga mgigia takirenka no ngombe ngakie goitawo pono yuta bindu byose bino no machoke ebona uyu mwabo kiru ebona umugakora mante beti no machoka kwento ko kukiru tabete ko machoke kiru bana no muromo nene tatigarinde bono baje bakajonga uyu machoke nere bono irari bagariaye ebona machoka bona ko muromo nene likaria kiru abono bari bakuruko bakione ebona ine nyombe tanga ni mugisangyo tira ebona nyombende nyombende no mongera umongera ebona umongero na kirichede umongero oyo ere ganjite no mongino urenge obwanjite kwera seri ndagara yaye umongera no mongina umongino bumongera bwanjite kwera seri ndagara yaye agachi akanyore engera litururu akalitugera mwaye engera agasoka kuyekama ikagera garuko umongera agasoka gukame engera akayera libaka yekama umongera ebona akayebera lipigo mongino yakayebeka nyomba agukama akarugo umongera ebona engere ke yaje no yaje kabe ngombe ni bagukama ikabona mune ngombe ikanara abantu akarugo umongera nawo umongera ajetego numanya taja nere gare kuibangira ibintu byaye eta yako taka muntu ndamanye ibintu byaye ngakibiyokoro gare kuibangira egeroro ibintu byaye kwanya ngorosi ibintu yani yagwitachira tare kusangana abantu bande gare gukorosi ibintu byaye ko orosi nya byabeire munyatacha ine nyumba ya gatatu mwagungu abana abantu bari bwabwate ibintu byabo tari kosoka siko kungu bire nyumba imeto kumanya ibintu bakugamba babwate ubisi bwabo buri nyumba ime bari kosoka ibintu byabo kisuko babirendete nyumba ime kuja kumanya gende kigwikabe nga kwaitira saa tambe lakini ndiye akabara isiri kale yo bari ko wende ibintu byabo babirendete yange mwakungu no moseriere gacha asengenjo yo Gusii yankyo omenya so Gusii yankyo unyakorana nga Gusii yankyo agokora ono moseri iyo moseri moseri no nyakorosi bintu nga kimwakoreke kunyakorosi moseri okorosereria moseri ya korosereria igo ibintu bya Gusii yankyo umuntu barmete ko mono Gusii yankyo na menye to nyakorosereria ibintu iga karuko moseri nomunendia era n'omuntu bwanjete
ebintu byaye gakubibeka ogenda onye jingi chiraye goteka ririkare ubeke ebintu byaye aria kagocha atukumanga ebintu byaye mbikara ari abwate obubisi bwaye umunentia rikare bagategire jingi churusana kara ategire tego gotenga na gatege tasigete yuza kanyoro kuri no ibosorire nyamukuri usoko rikyamo umunentia turi kumwe yose nategete ento igakara aria kwera ose ibintu byaye umutire no mwana oyo mogari ngo mwana bumuiseke no mwana bumumura tibagenda isiko bakamenya no sobo umwana bumuiseke no mwana bumumura bakamenya sobo bachieti basoke tibagenda isiko umutire no ari naintu bona yanga bunu muigwa umenyete naintu umutire ogutasoko kono otasoko sikono kiata bakara kumutire bakara kumutire yani bona tachieti ko genda isiko akabera nkanyumba akara kumutire iko bona no bina litiro ligocha litiro mutire umuntu urabu lakini ungabuno muigwa Omomagenche abana abantu banjite gosoka barusia mang'ana aria renge anyumba banyaire siko Omomagenche abanda barimo bangi bana bagengi bari bubisi bwabo mbare ko kumanya inkiarengerere tinkia okora era no gutaka gusaria gutaka gusaria kogenka Omomagenche na bachitego amangana kurusia iraguchia usarasarigo kunya goita itaniga abantu oitakati usaria oyibona utaja gotobeka buya Omomagenche iyo mbende no mutaranda eregaro moko ujite komenya sumu gisiankyo na basi nyamba chia meta orosana omoko oyo aba originate kurunya libali lakini bameta na intu kama tukonsi unatuwa nganyite kurumate tugacha no bale na intu na abantu abayaye ko baratuamenye ngo matuka amange bono to bagachikorera abakoyo ito no bali na intu amatukonsi kurumuna batata babigita nandi bali bantu bacheke n'abantu bakwe banga babe bangete biyego bakirete biyego mbaga bana bayite ko minister majogu bono garo yo nyumba yabo yebono abaguche toto bano muguche wono muguche nero yo jita kamenya somo gisiankyo pakatira komo kuruchachi na banyali bali bamajogu temba majogu babungili abuna baguche nabo mete na intu amatukonsi igo muguche no ali ime ya Magenche Magenche bune nyumba ya Kianda na ali ime ya Magenche bune nyumba ya Kianda matukonsi kurunga jisokuru jana yete kurumate gocha no bali nabo yebona bono bayirumba bwate mugambi obo uko bagambira musabujiba igo nyumba Kianda cha Magenche yebona asi chiyombe chikianda andake nkaichi chakirete nkaicherete Omomagenche nkayarwete aba bonsi gotira kera nyomba geterwete asigete nyomba getameta asigete osemba mbasogete isiko mbasogete siko muno muna batana negete bagatiga abandi mate chache umachoke chache mbaro bagatiga bakororo abandi bagacha Magenche chinyombe ichire mu machoke borabu na ichire mu machoke chache na ichire mu machoke chache kuna bang'aite bagatiga abandi mate machoke chache nto bwate Omomagenche oro Omomagenche mbaro bantu mbaro moseri abagisiangi mbaro Omomagenche mbaro igo chiyombe chire mate na ichire abatire mbaro chiyombe chire mate na ichira nono mugambi ko kare ukabe guru gora yago amabaka chache tete bago bika bagambi babere yago mugambi ko borabu bakogenda chache muna bono mugago mindore ko gambure ko goyogo nabari ko ruwaho yando menya chache umenya yuko ko andura narali bira nanka Sara tukurigereria igoro yabagambi bali bagambire ananase chinseme chiga andaka nandinga nikomanye egento kende asinyombe chinkaichirwete ngaichiete eyera segete na segete omachoga atire tokurwaste paka segete omogisangera ta segete na segete tunabona Magenche no tuchagete kurumata utuchiete paka mokomoni matare aiga kurunya byose kurunya byose no tusangete na bangera ututire tego paka Magenche mokomoni esukuru kero kumukomoni masuwa ikiro mukomoni na abantu baitu bakari pakumugambi itu na akaro ku David
uyo tatama ko mambi igo ndundu na jiriande ayo mungire ne agachakira nyabyosi yabo ne tukagenda nero igo nero agaiko tana jiri nerande abantu mwakungunere na chite abanyata chake barabumba buturane take mwako banyata bakere n'uruguru mwakunguga jamati na barabumba choka inake mbamba chitire na tuchite aya ne abatire barara kabire abandi bari nyakorere abandi bari kyabugese barara kabire aba moseri barabubisi yarete onsi amoseri naba banyagenke naba nentia mbali buna tule barabuna bake bari tumatume bano ashimba ichie bangite ogweta bano nyumba chinene kenga bono ibere abangire nabagisianko nabo bachieta sa tambe barabo koranga igawe no mugisiankyo no mungira bano Unchumurigire bono buna tukatoko sangamo na gwetera Ndizi TV na hoteli ngoti nse mochirichi abo machoge chache machoge barabu ayo machoge barabu magenche machoge barabu magenche uko goro monchumurigeria machoge barabu machoge chache chiko machiko letiri kuma chiko gweka nake lakini kolende bonsi na wa machoge machoge abu ni gwete bo monchumurigeria chinyomba chiro machoge barabu na ichiro machoge na jiri machoge chache igyo turime ya magenche kurigeri magenche nyomba kirenga chiroro buno mugusi andake nari tokonyara kumanya ki andake asama tukabango igotwabere tokorora mwantari kumanya nyomba kyarwete nyomba kyatabwente kunyuma korwa ande nyomba kyatabwente kwebwatane nera maseyemo asi nyomba icho mwa taragenda tambe na kyobora ibwa renge asubwa abere bokoba asi nyomba ichi ime ya machoke amatuka ya tuachiriga chinyomba ichi chianchaine nyomba ichi sana sa tunjare kunyomerana njare kunyomerana inyomba isana isa tunjare kunyomerana asabare kunyomana nyomba ya kianda iyo muguje oyuro moko no bari kunyoma chinyomba chionsi pi njiriko kunyomerana nomo no mutaranda umuguje nero mutaranda bana muchino mutaranda munyari bari oyomeze sita chinyomba chino wacha kunyoma kesusu wali ntubwate baguje nabo abo ungapasa babonge no bari kesusu bamacha kono bari kesusu abana babaguje bono mbamenyeta nabutwara kunyomera chinyombe jindi sana setu nawo chikunyomo bano nabo chikunyomera na ntunyomo lakini ntwara isi sana setu ntukunyomerana ya mugisangyo ta kunyoma bongera ta kunyoma banyatacha ta kunyoma nyagenke ta kunyoma moseri ta kunyoma akungu utatika bona matukaya aikira abana mbamenyete no nimebaka bina bona konyoba umwana ukiri nabana abana babiri batatu ngonyomire bunyatacha onyomire bongera okuburira abana abantu bamintu kunyoma natwarenge bona no kwanya onyomire ntwa amba ba muno bagaka tukarora lende ntuji ko gara abana muno ko kanyu mwana mate yakwengenta tukarora ya abana bagambi bagenderera ababaike kunyuma bararindira takira chitawo ni bantu bikoikeria chitawo ni chairira magana mange bano nijisemi juru jinga njina asomire nimbate bugona nimbate bintu byane umwana wokani ni bintu banangokora igora kile machikaria makoro titwale kunyomerana yaya lakini bikoro bine biwoni ngakora kana birase ngokore kana bire abantu baheru jombe no ndu mujita twaheru jombe kurubunyatacha kurumwagungu twaheru jombe mwara ukana ko matike bisi wana ko tokokana kabisa bana bali bate banga ndibona twachire wenda bakaka kimokora mwara kuanga chiomba bakaka kote wato kwanga lakini na bana bali ngakibako kabera banene town mwana yakagera sana umujukoro tukire tikwa maze nganyomete koko mazenga ngire njikoro mwanjio akadengu mwaka njibaro usumbukirete igai town ne mangana mange ngayuje komenya tumeze bugino ko bono mwana kubeka isiko wasi kumenya ki kana ibuke Gusii ekine kia tuwiki town yomete ubugimo ko muna wana Nairobi mwaka none chikari chuka ngakyura ete tusibire ngaki Nairobi igekari ngaki kapete titu akachira nakare ngita tuwale ngene chikari kunanje nakare yakayende na industrial estate namana akana Nairobi ali industrial area nairanda mwana wakani ngakamo wako Nairobi ya chenjiri no mari chifura aho banjire Nairobi hono njabo kuminga ki abana abamba iko tubeka sikulende tata ngwale kuira ngora ora ngaya yo na mwanjire hono banyuma nayo twari jombe twabwatire ndiko kandi twabwatire jombe ukutadio kuturutumba abana bono ntorate abango turutumba bale
Gotu abegete mebageye era tusikane. Kulinde kara tukure na sebuku. Dirikare abana bari kunyoma nyumba eri yabo. Bari gutambuka nyumba yabo. Kuna kurebuku goteba. Tatika tu aroje ngate tubeke mebaga abana barambari yake. Bona abana batutantani zata. Batutantani. Mwanchu muligire bono nyoni gotengerete Ndizi TV obwansugo mungusie gatogo sanga mangana ya abereka okolekana turochi ngokolekana re sebinyoro naende korwa chinsemo iguru buno mugusia amenyete oroche na chimbe benchiro otawente gotambuka naende nona senyomo asinaru mwana atabone tikonyoma korwa andake gento gekonyara koirera abana bande batena ngo itatore ngokora tore gento gete onyo mugote bina muto etanie mwana ngote bango itande bano ne idire kabisa. Jiwe mutini ko mutika ona bo mabwane nere ngoro yane nari twaro nerare ni kwari ngware ko tari twa cyane ko igo bano ko bega sikulende nikitara konye gesakwe utaga konye gesakwe abana notakero manyu umwana okera buna ko gende SMS ngonyiro babale SMS ko yaera ngikwo mido kikwa gokora mido kyorengerete yani kwa mugambi ngora Umatebi yaya onye nenyuomo itatogende tokora busigania saba iri baito tonyoro umwana umuyo kunyuma ekare gikuru gerikeira no busigani buri bukuru bwa kabairi orocha basaya babo no musigani rumuntu karo munabona abajukuru tutigaba muraduje murabo banyomire abajukuru nabakanywa mujukuru ndo yakuigwe mate yatogende boiri gete turi umwana kunyomeka oboiri baso boiri bure tusiganu aba muri kwanja kusiganu ngabanje usigano abasaya mbanje basigana ndinara iko kubunga anona mbanje usigano yokore kana n'umuntu muri ryo ukarikoiru gujikoiru asabe lakini usigano buri bwa kale mbwaringe ningenjo eko arangu bwati baringe soko umwana yuko nyomu ngakiarenge ibintu muri byakakorekanire piko cyo kubwata onye baringa abeke mama n'abantu bakakorera mangana mabe baita abantu batubirira bono gyaje gosokera so mujukuru mujukuru bene takumanya n'ibintu by'ibikombera abarominta buria ekenyinga igaba gakango kana baringa abwasa ko nyumbaki isoko yanga cyakorukwa nayingi na sobo nginangai pamanya baka sobo nginikale ekero busigani obwaro wasigwa umwana wimanya konyomo uja kulinda umuji nana bayarenge bya ege munabona konyomo uko kwarenge kwengenjo bari abayiri baito ngomanya baringa aria sayendo umwana uri nyarebe gutumia baringa munabona mwako itatu mbongi batumia yogo abantu abo abanene ari nasagia bogambi mboro nandi ngoteyo mane nga eka kwagenda igo naboja kwanyoro bogambi bwarua saba abantu abakwanyomerete bwagire bo konyarekana munabona ona ngoteyo maso mararega nga none mujumbe bwene uri tubujumbe igari mujukuru tata uyuri ngomugambi mugakasa mugagoyo abantu abona bagisiyangi bagambite umwana uri to kuruwa barango igari mujukuru nyumba ni kabisa igo mugambi muri kuwa sababu tarenge yo bako yenda bwa tiyo muri najera busigani bwa yakoro mwanchu murigiriria ekarato asangire ko bono ndoche biro bikonya kumnyokaga ntagete bono mwanchu murigire ndako iro mutumoka keigo tukana sentunde ya kabire tukwana mange igore chinyombe chikyanda tukanto gosanga ime ya magenchu mwanchu murigiriria turigiria so ime oburai bwarenga sense meyega nande bokonturiria bagambia bakoro bagambeta sense meye ngakingani naki andi nki abango abakunyolerwa ekroto gosanga korwa sense meyega yabo machoge unachia kote bya buri tangani ayagano tukurigiria manga tusanga manga sumuru rw'Ching'Igekero cy'umuguzi tosuka chiyomba kyana tokumulekera asobuime keroto gosanga amo naye kwiranda sekeke kerebusyo omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye eyo menyete ngalero unabale mangaye omwana bwenguko gatebya omwana Ndizi TV obwansu bw'omuguzi enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imijuma cyo Kisii nigekorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals
tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yokurwaria marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis. Boigo mbabwato bokoreri bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So nakito kero montachiro bisi to make sure nga twa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatukuruka na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Kubwatekana nobonye bwito bwige kigetambe asense mu yibinto byogo tumekistima nigo ya ene kigubuna nigo kubinyora imiyeduka yemo ya Light Tower aserigorianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings, snake lights, chandelier lights, downlighter, security lights na motion sensor lights. Boigo tubwate assorted garden lights, conduits, fitting sockets, industrial sockets na insulator switches neji socket chechingincho chunsi. Boigo tubwate chi ceiling fitting, chi cable au meter boxes, switch boxes, chi fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bareime ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechize muchita naine. Na bogu tutarira ime yomu chukisi asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari gosio to akirisime ase namba enoti sano na ibere yemo inyemara kabire enoti sano nemo gose enoti sano na ibere inye noti isano nemo isano naisato enoti eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma, arthritis gusoko bimba kwa maboko namagoro, fibroids, diabetes gusoko burwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gokeyo bulito bw'umubiri, amarwiri yerisangwa chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Kimashini cheito gochiko kurigere duto koereza bunurwarite wata tebina igabu na boti bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorre twakorire tokonyora umubiri oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage. Naboku mwakirisimi omu director bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke. Boigo naboku batalira asensemo ya Kisii jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene. Omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero una bale mangaye
Alright. Asante sana. Mwanju muligire bono na wande nesesega kabisa. Ya twaliganiria senkeye omugaka nendome. Ya de koroma. Ninye kuno moto. Ino boye kuna. Ching'Igekero chomu Gusii na otoka tukule tuko iko ene tuko. Nene tuko. Ene tuko yomu. Nere kurende kiregento. Nere kumanyinga ingi kya beire. Nebona. Ene tuko mwanju muligire na otore bona gasesega itoka ika kabisa. Kara to kora so se nengi ya goli. Se nengi. Engi yamano. Nyirendete. Mbi yamano. Mwanju muligire na sentunde yakabiro no kwara na otore na gasesega itoka atokunya kwamba to gwake mbake no kono mugaka. Oyibono gutumanya mange kuri chinyumba aigase enseme ga Omomagenche sese yonsi yegonya ko tete kondomo bono no diga Mwanju muligire onti gatogendere omugaka turi na sentunde yakabire tigankoregera mwanju muligire sentunde yakabire tusanga sobwamo kera togenderete okutwara eno yeri tukasumururu Ching'Igekero chomu Gusii Magenche asinyumba chikyanda imeya umachoge oburaimbu alengo nanda abaraimba alengo nabagambi mbalengo abakuru anda gatia bari bagambete Ching'aki cyama kegambara bya obagambi bagambira Omomagenche abo babwatire netima machoge ngima mugambi oito monene no mugaka asonyego uri kugamba machoge constituency jonsibire kurubura mpaka chache asa onyego uyu Omomagenche indi chia buturutsi kabaibire uchi buturutsi 83 na chia buturutsi kabaibire yega baja kwa 89 bakanya chaji kana mate nendo kwachira kuro orabwe gatigara orabwe gatigara bona mugambi mutangani no kwamba chiseme Jones naso nyego ikabuturwa gaje ka mugaka sotero Mandela kagamba akanero yibuturete tukumaye kubekerwo mugaka bono kuru chuma Benjamin nero gambete bono akachako bo gambi bubugia bo machoke burabu ibona kuruerio kamega kinga na kinanda kinki akagamba ngakia matumia kangetani 3 karagani ngumusabuji bakayo bo chief yo ndakamaye kobekwo mugambi onde tokoroka mugaka ugambete kurwa sijuma nera kabekwa akagamba matuku make chikamanya gwatana mono chirukese ni chinde chinke ekaro chiata no bono Magenche gaja no mugambi oye ukimongi katika no yoye woji katika no yoye pumbabe katika no yoye ebono ega kubagana yekabaru chirukese ni chikabainye ebono edinga kiyo musongo bade bagaino ya bono gotwa chakire ke Africa musongo ndiri 63 ekaro chiaba 66 umugambi ko gambo ikurugweri chomanga na jo chakoswa kiama kiri kiare kurunga KPU ando mugambi ero mugambi akangusa mage kiara kiria akabutwe mirimo ngia angusitema igana kiri mbora gana ine tu mugambi ko gambo ikurugwa sabania nyeni kama tebeti ngaba bagambi bago chunguse mageka KPU yare kungusa mageka yani akwa kiara kango ngusirima nga serikali tiyo togene mageka iga akara kora iga ngatuta etikanu wote ke KPU na kanu ya kugamba na serikali wandi musongo ni urenge Ndizi akamurushia kwa singa bona gandulia serikali yao mwaka 1966 yebona alina ale bakora kape ntanga nilia ari kujiko kwatana na kurusandalia idije 7 yebona kuruwabo umwaka sotero Mandela kama kubekwa oje karasa okukura sobra yobo akagendera na siasa usa katika mangana siasa oyo bono karabutwa era kagana bono biashara byaye sabanya nyini akagendera na siasa ekarako nya wakora siasa ibare ngino mwaka muginga matuka mange KBU diaje genda ande ikanya kokora upisani ya serikali KBU ne kiama yasha ketena no mwaka chira muyogingo dinga nakikiare kugamba rindi yani ngage ubisani ya serikali bone kanya kugamba ikenya gusarasarie bintu lakini diagenda bone gajiga ika nandi bakasoba no kuburukanie ense asenge njuburai uyoginga na babuwasi bae kuri ni mugambi uto yumo mu chief akagamba igo igaikange 86 bone 86 ya naona era cha chiombe chikaibukuru manyi kabaji tigarie bekambi abanyene bari bejo mbere bagaje bande bakaira
ama abasikari bali amachoni bagacha bagako mugako isotero sotero akaranga bugambiro nyino buberende akatigo bugambi yani era ni geti nganga kirinde serikali nani ngo nyigamere ko ngaka agetigo bugambi bona na jombe jiji ajire kana igajirinda nera tabwate bundu ya kulinda bantu abamata abantu be amania abaje ne jinsara igo bo ipado mbarenga nseme ubo ibyo bonene ubi bware butameti serikali abantu bari goje babo kuri jombe bagenda ne chinguru serikali ya kama sasa no bari na bari ne jinsara jabo ebona bari gobo ebona igo bugambi bugarwa se sotero bugacha so mo sabujibo iko kuchuma Benjamin Juma akachagiro bugambi yabo akagamba mpaka 1986 ekero no ya 86 na ryo bugambi no bacha ko baganwa tubaga ba chiro kesi cyake cyaje na mate tubatigara gora chiro kesi cyaba nyaruguru abagambi no tuwa magenje tuwa choro yoito ulikuru kwa Daniel Maina uyo era libono era Samuel na bokimonge ba choro yobo nera kogenda paka bumbaba paka bagambi bane ebona ubure bugachaka igo ubugambi bugachaka asese me ya magenje nabo machoge boro andake asinyombe chikianda inyomba kitaragamba na ninyomba kiyagambira asisi nyombe chijetu cha magenje kianda nyumba chonsi njiragamba buna bono iga nyombe ko egendete kugamba se tuli no mugisiankyo kugamba no munyatacha bagambire na no mutire nkogambale no munyagenge nkogambale no wanyana wa maseri nkogamba bale musubati mbarali bakogamba araf no na mwakungu mbaye tubara bwa imboro abasabujibu mbaro basibajifu mboro igorende chinyomba mono chiyagambire mono aseme ya magenje inyomba ke yaroka niko twaro burayi mono kugwekinde inyomba bondo tebe abantu bagambire mono nabangera nabakisiankyo nabo bagambire matuka mangi ekarumo gako gugu nagambite uyu gambite biya mono ekarumo gako yo garuo iri serikali yeke koroni ugugu bonera ereria agamba matuka mangi sana enda kabika abantu baitamo akabate basimike chai mugakugugu wibona umwana yaro MCA akagamba buya akasimike abantu chai akabatebya abana bandi chisukuru mugaguya akagamba buya iya agarete no mugambi yobona umwana yaje ko bugambi ese uri bugambi bwaye enero bugambi tebiya sabantu betu bamagenje tabwate mangana bunyumba tabwate mangana ko ngainiriria era adabango umwana yende sukuru simike chai ibone tokonta abana basomire. Alright, asante sana. Mwanchu bolikira bono turime ya magenje bona chaka wote me umachoge chache kuja kuligena kyo bono. Umachoge barabu. Timba tina kyo machoge chache riko nyagocha sana. Ndio zina na umachoge chache. Kono mwanchu bolikira igo turime ya umachoge borabu asitoko nyarako wamba na gwake mbaka se tukulia regoro echinyomba kyanda echigotoka ase ensemen. Timba tina asichombe chikyando mugaka. Asenga kieria asomanye buri bwa kwarorere. Watebire nyomba ya mwakungu yagambire ikindi cyagambire gire cyagambire mono kubwa kinyomba kinde asi siasa yabono ikaboniga kinyomba cyagite kugamba gosenkire cyagambire mono kubwa yende yande abo mane gabugisiankyo yagambita matuka mangi bono ige yebwate bongera nayo yagambire imyaka bono 10 ange 20 kogenda bono nayo yagambire matuka mangi nyomba ikinde nkiragamba kinyomba kibere acu cyagambire engaki jieto njibuna ngote yabuno mogaka umutire taragamba umutire nagambite tamwe yemo mogaka kurwari kyabugesi nagambite tamwe yemo mogaka yakuru kwa mogaka tidandiraga siambe mogaka siambe nagambite tamwe yemo inyombe kwamba boni ganire buna to kwa inyombe kwamba bona ganumongera mo adimo diogugu nero mweshimiwa bono ugambire tamu ene ya gatatu umongera kinto ndi sataga isatu nebana iko nyumbe jibire cyarera niri kinga kintambe umumoseri nagambe terimo nere tamu yemo na induntu agambe tikitamu sato bagisiankyo mugagore ko kusabani osoro
na gambe chitamusatu no baerera ni tibu yego gocha bano tubwati mangi aya turakwana asiri tukuria rero na ni maite na umurigeria kwabere kwesomia nabe kwabere gukumanya anena mangi iguru yenyombe ye aiga sensemeye eka tukurigeria bu machoge warora mu machoge chache cyombe si chonsi nchiro yenchiro asensemende mu machoge chache gogobatakana buna bu machoge burabu cyombe cyagambire monoga na mate asubura iguri bogendrete na cyonye cyagambire monoro ya mate ndubwate bona aba manyage ngimbale mate barabange mate bagendete kugamba na mwakungu nabatire mate mbiya bakugamba nkorerani bali na ba bukwansuru baera ndikoja goja mbiya bakorerani yebona baramba igura tamusa tubune itogorero gora tamwe ya moibere oere ryo yonde yebona igo mato bora igwa mate no buororo buororo ko no mocho bora ya borabu amuna bona bagisiankyo yo bagasoka abange basiko kumanya na mugambi ko kumatenga kimwana wa koira ngora oyo no yomino nerarigi na ya na jine njemba jibasiane jibasiane ne jigo kuiki abantu saba roje mbaye kujikura iyo ngakyo ko jibutura na onye bagane mana saba wano bugambi ubwasinya ikabana bali kuwanja bugambi bwakare uriyo bakaka bali bagambite baye korera ninga oyo isanyo nyarebe o tugambira nonye ni mirubirige ko genda buya ekero muigwane kurusa bono uriyo kugamba igora ari kanyo ni jibase cyaye none jiproject jine na barange ko korosi dote abo maene na bagwanga ko bono jibase cyaye atumete lakini ate bigunga aya ningo twako chora ogenda tutunine otarentere bintu na bakoreta igo bugambi mutanta inake tatigarire turatuburi simba nga simba wako turubirerie bugambi ubu tole gusimbo cyange abana bamanyenga kinga kyabantu bakugamba tari kibase kigugamba maite uborai ubora manyinga okumaite ngono yomino mwarera niga na yarasuke tari okumutagira anse bisa watasuka oko mwareria ikigusi ko nomba kwa baya korera nigo tibuye gimeria ayere na yomino na yaranyore kintu keke no amina bona jipara roserio monta etinda era uje jiro amaji ka monta nyura maji yange kuna watu wako tirito atonya maji to kwigure tap twanyu yange ubo gimobu ororo wanu mo ni ndabo kuri ndako jiro inyare ko dire ndo iko bare ko tosi bintu bunebyo ubo gambi boche yange ekari bintu bimbiro udatigo murubiri bwo kubireta no rotantaine Shio mbesi kianda chile nsemo ya umachoge chiseme chike mochago barabu. Shio mbesi kianda abo chiko nyomo kurwa se nyombe nde yonsi ko chisiko. Ko chisiko. Abo chiko nyoma kurbo kione, nyoma kurbo mbaba, nyoma kurbo oji. Kurbo basi. Provider mu Gusii. Na ko nyoma kurbo bugirangurbo. Bana. Ko toteba ime ya aiga ime umachoge ndo bachomba china nenye. Nyumba chi bana jibu machoga. Majoga borabu chinyombe jiyo jirjine nenye ase chinye abachiko nyomerana ngo nyomerana jire ichinye Omomagenche Omomagenche ko nyomaro mukimonge nyoma boji umoji nyoma bombaba bombabu Omomagenche ngo nyomerana tole ebona ko nyomerana tole ebona anda kananda asingincho ndoche na chiyombe chine chinke na ande twachikwana irange chionsi timaite na gendo tukata se nyombe chika kianda tutarakwana chiyombe chikianda bintu bitikareto unabono ntwaga netito nyori chisaburukeseni chibugambi boche yange naba abantu baito uburai abantu babe nonya 200 banyora musabu chibobo eserekani liko bagi bintu bya ibekera kero muntu bono nturambareti unabona saburukeseni ya mukubo igerenene nandi jibwate mukubo location chisaburukeseni no jira ojiyo kolega asibere nakote bia bataranda baba saburukeseni yabo na mukubo lakini asa igara kali haranene iko tuwale kugania nandi to sabe ngaki serikali yaite bona yumo isimiwa daktari Ruto atokonye atubagane gara ntwali kite chi proposal njire ime tutagete chi unity chiche chikonya abantu asobwange ebona kuchikokorera asengencho ndiriyo sindano tina kulige chombe chikianda aliyo stobanto kokwana sobo imo moncho muligeria twakomanyiri asobo imeno bwagarena chiyombe chiga anene ase nyombe yega ya magenche chiyomba chichirime
twakonyara guchibekera asubwa gara kubwate nkwana ndio na kubuli kondo wensi gori chinyomba chikotoka Omomagenche mwanchu murigeria na bukonyara gutuma ujumbe yao gwetera sin number erega ba screen yao onyara gotogora anda konya twateria asina bugutuma ujumbe yao nakareke gusie kumaite neki gare kolenga unu mugaka tomanyiri anda kana bira tokana no bwate ngane ta commenta gose kurusia na bugutumira ujumbe yao gwetera sin number erega bwa screen onyara gusanga na ukwana munaintwe asumuruburiga Ching'Igekero Gusii ngane yo mori gori chombe chikiandanerie umuraria mbuya mono ngana ya nayo mwerio nuko ganingo bwanjani buri bwarengeo buna bagakari batugambirite biya bagatotebinga umugambi gagochorwa n'abanyene tari kibesa twaye gocha turengereringa ingoiseni rubugambi utatuire bube utaje gototene kibesa cya yatumete utatutige agenda jokore ibintu byaye biko manyene egero bugambi ubwira nabuna bwarenge ebintu bikorwe korengana buna ukugani kwarenge mwe banda menyete buna bono jiseme ji project ya maja yajiche estima buna onto tabwa distima sistemero sigwe abantu bakore ibintu byabo buna bana abana basoma somire banyora chimasini cyo kusambereria chimasini cyo gosia chimasini cyo korosia ibintu bye buna bono jindagere komenta fari wa disen jikuru mugondo jindagere chirosigwe egere burayi bwito bochiange buna bono naroje umurayi onde kurwaria Steve arika kuribeno okugamba buyanga abana ba ichori kujiform bagenda America abana buna babe kubuya bagari kwenda America bakore ibintu bya fari wa disen rero nyisi yese kujazarikire abana bakare kujyo banyoro bokongo tari bonse bakwenda ngumbu bakore ibintu bakore rubuya gucyandu bare igonjo ringana riana rigiya uburayi bwito nonya nuro ategererwa mangana yanga intutagete torose rw'ibintu aiga magenche toye rw'ibintu byito egane wodi nene twerose ri ndu kufari wa disen abana betu banywa chigasi na magenche rore kanenga amayeno burayi boro nubu bwanjani Biyamano mugaka. Biyamano. Mochumulikira bano wekiraga bwa seri tukoliya rero nganchire toputo rumuruberiyo w'Ching'Igekero abu ekenga kensanga mangu tokwana mange tosangira so bwama tosemenya mange kurwa sensemo ya magenche twarige chinyomba chirora sensemeye na nukugena kwana buna kwanyarre gukumanya mange asobwa kwa beira wakonyorobo semia aseri tukoliya rero wekana ndenga kiende me yomuruberi w'Ching'Igekero Gusii umugaka biyamano asoko twarigania. Biyamano sana mizo nyancha. Bitirana ngoko nyancha bye bye. Biyamano sana. Tenga querido que muy güey. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inyaisa to isana